Goeie jûn, dit is Tineke Zuidema út Amsterdam. Ik ha hjir hiel folle jierren wenne yn Fryslân. Ik wenje no sa'n 20 jier yn Amsterdam. Wy komme hjir spesjaal foar it feest fan Aldwâld. Ja, dat hast yn Amsterdam net, fersierde wegen en sa. Ik fyn it prachtich. Ik bin mei myn twa berntsjes by pake. En we gean no nei it toanielstik sille we folgje. No, ik fyn it hjir prachtich. Amsterdam is moai, mar Fryslân is toch folle moaier. Ik soe graach wol wer terug wolle. It is hjir toch skjinnere, skjinnere lucht, moaiere natuer. Ik mis ek wol in bytsje de kowen en en de lucht fan de, hoe moat ik dat sizze? Dy gestjonk fan de koeien, ja, dat mis ik ek wol. Ja. 10, 9, 8, 7, 5, 4.